Obudź się i przejmij kontrolę nad swoim dniem. Na co nie masz wpływu? Pogoda, ale możesz decydować, jak ją wykorzystasz. Przeszłość, ale możesz uczyć się na swoich doświadczeniach. Opinie innych, ale możesz wybrać, jak na nie reagujesz. Korek na drodze, ale możesz zdecydować, jak spędzisz ten czas. Na co masz wpływ? Twoje nastawienie. Zacznij dzień z energią i wdzięcznością. Twoje decyzje, każda chwila to szansa na zmianę. Sposób, w jaki mówisz do siebie, bądź swoim najlepszym wsparciem. Twoje działania, nawet małe kroki prowadzą do wielkich zmian. Dziś wybieram siebie. A ty?